Felis tardi! Nos t'ei awe atrobe den otro Den Haag ta informá ku Luigi van Eijten esaki ta edishon number dieseis. E promé diesinku edishonnan tabata den kuadro di Masterclass Ko, kaminda nos tabata tin diesinku parti di Masterclass Ko ku a tuma lugá. Kaminda nos a atendé tantu e lei den konsepto den konsenso, e teksto, nos a atendé tambe e memoria van toelichting, nos a atendé e nota di kambio, tambe e nadrapport riba e nota di kambio i tambe e landspakket i huntu kuné tambe e uitvoeringsagenda detayá elaborá di e ocho áreanan kaminda mester tuma medida pa reformá pais. Tur eseinan a tuma lugá den e diesinku edishonnan previo di Den Haag ta informá kaminda tabata tin masterclass ko un te ku diesinku. Si bo ke wak nan atrobe simplemente bai bèk den tempu, kuminsá afor di febrüari djarason dieseis i bo por sigui kada un bin ariba te ku siman pasá. Bueno, awe, awe nos tin otro interesantísimo Den Haag ta informá tambe ku Luigi van Eijten. Nos mira ku señora Van Huffelen lo ta di bishita otro siman djaluna te ku djabièrnè akinan na Kòrsou, sí, lo e ta di bishita. I den esaki tambe señora Van Huffelen lo tin kontakto ku sigur den e kuadro aki diferente persona, no politikonan òf na promé lugá el a indiká esei tambe, el a indiká ku el a tin kontakto mas tantu ku ta posibel ku e pueblo mes. E men di esei tambe ta loke ta bai tuma lugá. Nos ta bai trata di mes pa por wak ku nos por drenta den kontakto ku señora Van Huffelen pa loke ku ta trata esei i una bes ku nos tin konkreto tambe nos ta bai informá bosnan. Si dado kaso nos drenta den kontakto ku señora Van Huffelen den ki kuadro ku ta òf bou di kisas esta den un programa nos no sa pero laga nos ban wak kiko nos por logra kesei. Pues manera nos ta mira kinanan señora Van Huffelen lo tei, ya, e lo tei, lo lo bishita islanan di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten di djaluna pa djabièrnè, manera m'a indiká, i kaminda e lo ke papia ku habitantenan, empresarionan i tambe esunnan ku ta traha pa organisashonnan sosial, ya, na un manera boluntario. E focus ku Sekretario di Estado Van Huffelen lo buta ta pa e interkambiá, e topa ku habitantenan di e islanan, ya. Pasobra e tambe ta konsiente ku tur manehadó, bo ta polítiko, bo ta ei pa pueblo, un ta pueblo ta ei pa bo, mi ta kere ta bon tambe pa polítikonan djaki es ku nan a lubidá esei refresh nan mente. Pues si ta enserá ku e lo no sinta solamente ku polítikonan, pero lo e ke ser rekonosí personalmente manera mi indiká kaba ku habitantenan i tambe organisashonnan sosial pa tende nan dolónan pero tambe nan deseonan. Bintisinku di mei Sekretario di Estado tambe lo ta guest speaker na Kòrsou durante di un nos bisa un lunch òf un dinner di VBC, ya, ontbijt, como esaki ta breakfast, nos por wak, si. Anto di kua tambe tin e posibilidat pa e duna di konosé tambe su vishon pa loke ta trata desaroyonan aktual i den futuro. Riba e islanan, ya, òf pa ku e islanan, òf den e kaso aki sigur Kòrsou anto, lo nos bot'é asina. Ya, señor Van Huffelen tabata teki bou kaba di dies te ku 24 di febrüari pa asina sera konosí durante su bishita tres luna pasá na e islanan aki. Bueno, nos tin tambe komo tópiko di awe ku ta e reakshon di mes tambe di di Union Europeo, si, reakshon di Union Europeo pa loke ku ta trata, nos ban wak, pa loke ku ta trata Eigenlijk un e-mail ku un representante di pueblo señor Martinez a manda den kuadro di ko i di kua tambe e reakshon si ta bon for di ayer anteayera nos tur por a mira kiko tabata e reakshon di Union Europeo riba esei. Anto nos ta bai ora ei pa pasa un ratu dor di e reakshon aki, ya, i pa despues nos por analisá tambe a fondo ta kiko tabata e kontesta di di Union Europeo pa loke ku ta trata esei. Bueno, laga nos ban ampli'é sigur Pa abo, nos ban ampli'é, sí, nos ta ampli'é akinan tambe, fine, anto riba tur hende por les'é, ya. Esaki ta email, bo sa mes mira, tabata un email ku a drenta anteayera djaluna, sí, di kua ta duna danki pa e echo ku a risibí un mail 2 di aprel pa loke ta trata ku e organo di Karibe pa reforma i desaroyo, ya. Anto mi ta bai sita na ingles, mi ta purba tambe di tradusí mesora na papiamentu kiko e mensahe aki ta bisa. Currently the Kingdom of the Netherlands and its four constituent countries Aruba, Curaçao, the Netherlands and Sint Maarten are deliberating the co-legislation. Pues actualmente Reino Hulandes, ya, hunto cu e cuater paisnan cu ta consisti of cu ta forma Reino Hulandes, Aruba, Curaçao, Hulanda y Sint Maarten ta deliberando pa loke ta trata e ley, ya, e ley co. The purpose of the co is according to the draft legislation as a special administrative body to promote administrative reforms, achieve sustainable public finances and strengthen the resilience of the economy, including the necessary incorporation of the rule of law in Aruba, Curaçao and St. Martin. E mente si ta bisa bo ku e meta di e ko ta konforme di e konsepto di lei, ya, e meta ta un organo òf un kurpa administrativo spesial ku tin ku promové reformanan administrativo, ku tin ku logra finansas públiko sostenibel, anto ku tin ku reforsá e resiliensia di e ekonomia, inklusive inkorporashon nesesario di lei òf the rule of law, ya, regla konforme lei na Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. The European Union's relation with the overseas countries and territories and the member states to which they are linked are ruled by the Council Decision EU 2021/1764 on the Overseas Association including Greenland of 5 October 2021, DOAG. Nan ta bisa bo kinan ku otro palabra ku e relashon di Union Europeo ku e paisnan i teritorionan ultramar, overseas countries and territories, pues LGO, landen en gebieden overzee, di kua Kòrsou, Aruba, Sint Maarten tur tres ta, and the member states, pues e estadonan miembro di Union Europeo, den e kaso aki Hulanda to which they are linked, pasobra nos relashon, nos tin un relashon asosiá ku nos a skohe boluntariamente pa tin ku Hulanda den forma di Reino Hulandes, p'esei bo tin un statut tambe ku ta rigi kon e relashon ei mester duna kontenido n'e, ya. Are ruled by the Council decision, pues e ta wòrdu rigí dor di e desishon di Konseho entre comillas di Union Europeo di 2021 slash 1764 pa loke ku ta trata e Overseas Association, pues e asosiashon di paisnan i teritorionan ultramar, eigenlijk bo komprondé aki bou nan OCTA, ja. OCTA ta Overseas Countries and Territories Association, including Greenland, pasobra Groenland tambe pa medio di Dinamarca, ya, ta tambe ta ser considera como un overseas country and territory den esaki, pues un LGO. Of 5 October 2021, di sinku di october 2021. E DOAGA ta para nada otro y nada mas pa Decision on the Overseas Association including Greenland. Ya, ta esei ta DOAG. Ok, bon, nos ta ban sigui. According to Article 3 of the DOAG, the partners of the associations recognize each other's rights to determine their sustainable development policies and priorities. Be ku nos a sigui ku e sobrá di e sentence aki, e siguiente screenshot. Di akuerdo ku artíkulo 3 di e desishon pa loke ku ta trata e asosiashon di paisnan i teritorionan ultramar, inklusive Groenland, pues Greenland, e partnernan di e asosiashon aki ta rekonosé kada un su derecho pa determiná maneho i prioridatnan di desaroyo sustenibel òf sostenibel na papiamentu. Ya? And to adopt or, anto nos ta ban pa e siguiente, nos a span esaki tambe. Yes. Nos ban te ariba. Ok. And to adopt or amend accordingly the relevant laws and modify the relevant policies. Ok, si mi ta dale full. Si boso ta mira e, si. Ok, boso ta mira e full, si, boso ta mira e full. Ok, tremendo. Ok. And modify the relevant policies consistently with commitment to the internationally recognized standards and agreements. I tambe pa kambia, pa adoptá òf kambia di akuerdo ku esaki e leinan relevante i modifiká tambe e maneho òf e manehonan relevante den konsistensia òf konsistentemente ku e commitment, ya, na standaardnan i akuerdonan internashonalmente rekonosé. Bueno, enton nos a sigui. The core legislation is first and foremost a sovereign internal affair of the Kingdom of the Netherlands and its four constituent countries. The European Commission does not have the competence to intervene in internal affairs of its member states and territories and cannot act therefore as party in the ongoing legislative deliberation. Ku otro palabra, e lei koho òf e lei di Reino kon ku bo ke yam'é koho, na promé lugá, is first and foremost, na promé lugá i mas importante, un asuntu, tende bon, ya, p'esei no bin den diskushon ku mi, please. Bo sa ku mi no ta bis'é for di arogansia, mi ta bis'é for di konosementu. Bosnan no tin konosementu dje materia. No bin den e diskushon aki ku mi. Ma bisa for di adelantá ku e lei den konsenso di e konsepto aki ta un asuntu interno di Reino Hulandes. Ni Union Europeo ni Nashonnan Uní no tin mandato pa mete ku e asuntu interno aki. Ya, nos a sigui. E lei ku na promé lugá i mas importante ta un asuntu interno di e soberania di Reino Hulandes i e kuater paisnan ku ta forma parti di e Reino aki. E Komishon di Oropa no tin e potestat, pues e no tin e kompetensia, e no tin e outoridat pa intervení den asuntunan interno di su estadonan miembro i nan teritorionan. Pues, Komishon di Oropa no por intervení den asuntu interno di Hulanda i su teritorionan òf di Reino Hulandes. Kon ku bo ke formul'é? Ku ta konsistí di Hulanda i Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. I p'esei no por aktua komo un partido den un deliberashon legislativo andando. Ya, mi ta spera ku esaki pa tur e sabirnan di Punda for once and for all komprondé. Tur e perito ku tur e huristanan i pseudo-ekspertonan ku abogadonan ku mi no sa kiko mas ku agenda skondí ku ta skibi òf ku ta duna sea parlamentarionan òf ministernan tekstonan pa nan bai manda organisashonnan manera Nashonnan Uní òf Union Europeo no solamente pa bai hasi nan mes pero pais Ridíkulo internashonalmente pa nan stòp ku esei. Pasobra ta mesun kos tambe a skibi un karta pa prome minister, mand'é pa señora sekretario di estado, anto esei no a skapa tampoko e tenshon ku tin awor aki entre gobièrnu ku staten. Pues stòp Kualke eksperto, hurista patras di kortina, pseudo abogado òf whatsoever ku tin intenshon for di nan propio frustrashon personal pa ku tur loke ku ta bin for di Oropa, makambo, hulandes, oropeo, kon ku bo ke yam'é, pa stòp for once and for all ku e Intenshonnan ei, bo frustrashon personal atendé bo mes ku Reino Hulandes. Bai Hulanda Den Haag bo atendé esei ku Hulanda. Si bo no ta kontentu tambe entregá bo pasport bo por hasié pa mustra e diferente opshonnan ku tin si bo ke distansiá bo mes for di bo nashonalidat hulandes. Bo ta bai biba un otro pais, e pais ku bo ta bai biba ei di bo skoho, bo ta pidi su nashonalidat, una bes ku bo haña nashonalidat anto bo ta distansiá bo mes di bo nashonalidat hulandes. Anto rei mes ta manda un karta pa bo bisa bo ku nos ta konfirmá ku pa medio di esaki bo a distansiá bo mes for di bo nashonalidat hulandes, pues bo no tin pasport hulandes mas. A kaba, bo por hasié, bo por hasié. Bon, nos ta kontinuá. We will follow with interest the discussion and the evolution of this legislative process. Di mes, pasobra nan ta wak, nan ta bai wak awor aki, pasobra mirando ku nan por hasi nada, ta sinta, nan tin ku sinta mira. Nan ta bai wak si abo ta bai di akuerdo e ora ei. Ke lei? Entonces si bo no ta di akuerdo ku e lei, bo tin ku bula afó. Esei ta loke mi a bisa tambe. Bo tin ku bula afó. Ku bo tin problema, bo kompleho ta ku hende blanko, ku makamba, ku hulandes europeo, Hulanda ku Oropa, bula afó no. Kiko ta e problema? Bula afó. Bai otro pais. Bo ta liber. Bai China, bai Rusia, bai Noord Korea, bai Nicaragua, bai Venezuela, bai Cuba, bai Vietnam, bai continente africano. Tin 52, 54 pais africano ku bo skohe afó. Di bo skoho kua bo kier. Bai einan, no keda den Reino Hulandes. Hasi nos tur un fabor, please. Bueno, ke men di esaki ta konta pa tur hende. Pasobra esaki ta un parlamentario Nan a pusha un ko den su man, lag'é bai hacié. Bor brongosá pais, brongosá parlamento di Kòrsou, brongosá gobièrnu di Kòrsou. Pero tin mas di e tipo di intentonan aki ku e supuesto eksperto huristanan ku abogadonan ta pusha den man di parlamentarionan ku ministernan pa nan ban brongosá pais. Anto stòp ku e kos ei. Ya, stop ke kos ei. Bueno, awor, akinan, pasobra ta sumamente interesante, pa bo sa kiko e Council Decision di binti 21 slash diesshete seis kuater di sinku di òktober binti 21 ta bisa. Anto i nan ta kaminda ami ta bai ku bo ora un stap mas leu. Pasobra esei tambe tin. Ora nos ta analisá, anto nos ta studia materia, nos tin ku hasié a fondo, anto nos tin ku hasié kompleto. Bueno, laga nos ban p'esei awor. Laga nos ban share. Nos ta ban aki. Aha. Ok, a tege. Artíkulo tres ta aki. Artíkulo tres di e desishon pa loke ku ta trata Overseas Association and Greenland di sinku di òktober binti 21. Te aki. Te aki, ja. Te aki. Ja, te. On the Association of the Overseas Countries and Territories with the European Union, including relations between the European Union on the one hand and Greenland and the Kingdom of Denmark on the other. Pasobra Groenland ta LGO pa medio di Dinamarca of Reino di Dinamarca cu ta un estado miembro di Union Europeo. Bou di articulo tres ei, esun den cua nan ta cita den e carta di dieseis di mei, nan ta bisa bo cu a base di articulo tres di e decision aki, cada un tin cu respeta otro su potestat pa ku toma di desishon. Ke men di no miembro di asosiashon aki di LGO's no tin e mandato pa bisa otro kiko nan tin ku hasi. Ke men p'esei un karta dirigí na e komishon aki manera mi indiká ta un karta dirigí na San Nicolas. Bo por skibi kuantu karta ku bo ke na San Nicolas pero si realmente bo ta haña regalo ta otro kos. di San Nicolas of si bo ta den contesta mes of cu ta San Nicolas mes ta skibié pa bo of regalá be. Bon. Anto laga nos bon wak kico articulo tres ta bisa, Objectives, Principles and Values, Obhetivonan, Principionan y Balornan. The association between, nos ban hacié mas grandi, ya, wak, ok, bon. The association between the union and the OCTs shall be based on objectives, principles and values shared by the OCTs, the member states to which they are linked and the Union. Pues e asosiashon entre Union Europeo i e LGOnan, Overseas Countries and Territories, ta basá riba metanan, pues obhetivonan, prinsipionan i balornan ku ta wòrdu kompartí dor di e LGOnan di e asosiashon aki. LGOnan ta un kantidat di diestres fo'i kabes. Estadonan miembro, pues den e kaso aki estadonan miembro ta Hulanda, Fransia, Dinamarka, Gran Bretania no mas, pasobra nan a bula afó, anto segun mi hopi probablemente tambe por tin Spaña den esei. Mi no ta sigur, pero en todo caso, pasobra Spaña su, mi tin ku chèk ku Spaña tur su teritorionan ta UPG si òf no. Pero en todo caso, Hulanda ta un dje estadonan miembro huntu ku Dinamarka, huntu ku Fransia. Oké. To which they are linked and the Union. Pues na kua E teritorionan ultramarnan aki tin un relashon kuné ta di linked i pa medio di esei ku e union. The partners recognize each other's right to determine their sustainable development policies and priorities, to establish their own levels of domestic, environmental and labor protection, and to adopt or amend accordingly the relevant laws and modify the relevant policies consistently with commitment to the internationally recognized standards and agreements. In doing so, they shall strive to ensure high levels of environmental and labor protection. Pues e partnernan den e asosiashon aki ta rekonosé e derecho di kada un pa determiná nan maneho òf manehonan i nan prioridatnan di desaroyo sostenibel pa asina por establesé nan propio nivel di medio ambiente doméstiko i di protekshon di labor i asina pa adoptá òf kambia di akuerdo ku esaki leinan relevante i modifiká, pues kambia, manehonan relevante konsistentemente ku e commitment ya na standaardnan y acuerdonan internacionalmente reconoce. Den haci esaki nan meta final ta of nan lo lucha lo ta al final pa garantisa nivelnan haltu di protekshon laboral i tambe di medio ambiente. Punto tres, In implementing this decision, the partners shall be guided by the principles of transparency, subsidiarity and the need for efficiency and shall equally address the three pillars of OCT's sustainable development, implementing the 2030 Agenda across all its internal and external policies in a comprehensive and strategic approach. Dubbele punt. Economic development, comma, cultural and social development, and nature and environmental protection. Gender equality and the rights of girls and women should be mainstreamed into all actions as a key contribution to the successful achievement of the SDGs. Den implementá e desishon aki, pasobra e desishon aki ta konta pa Kòrsou tambe. Desishon di sinku di òktober aki binti binti i un ta konta pa Kòrsou tambe. Den e kuadro di OCTA, ya, partnernan Lo wòrdu guiá dor di e prinsipionan di transparensia, supsidiaridat i e nesesidat pa efisiensia i tambe lo atendé igualmente e tres pilarnan di e Overseas Countries and Territories Sustainable Development, pues desaroyo sostenibel di e LGOnan. Ya, dor di implementá e agenda di 2030, pues pa 2030 tin sierto metanan di desaroyo sustenibel, sostenibel ku tin ku wòrdu realisá. Ya, Implementing the 2030 Agenda, pues implementá Agenda 2030 across all its internal and external policies. Dor di tur su òf nan manehonan interno i eksterno na un manera integral i stratégiko. Anto si ta enserá e ora ei desaroyo ekonómiko, anko ta papia desaroyo ekonómiko tòg? Bon. Cultural and social development, anko ta papia di desaroyo sosial tòg? Esta di aspekto kultural por parti si bo ku enseñansa. Oh! And nature and environmental protection. Sí, den momento ku nos ta ban atendé por ehèmpel infrastruktura òf invershon den infrastruktura, tambe m'a atendé ku medio ambiente i naturalesa tòg? I por parti tambe den mi sistema di edukashon. Oh! Oh! Ke men di hamas de los hamases. Pa colmo de los colmos tambe e plan di reforma integral riba e ocho areanan di enseñansa i salubridad, reforma economico, impuestonan, maneho financiero, sector financiero, seguridad of reforsa estado di derecho. I tambe pa loke ta trata e gasto efectividad di aparato publico, tur bo por hinca den realisa e Sustainable Development Goals conforme agenda di 2030. Nun no ta bay impugna e loke cu tin para aki. Oh! Sí, esei ta ora bo ta analisá. Esei ta ora bo tin konosementu. Ya. E kapasidat ei lastimamente no ta hopi hende tene. Kapasidat pa por analisá krítiko, ophetivamente. Bo tin e konosementu ei pa bo por Los, digerí, plama, buta bek. Aa. Lastimamente, nos ta basi nos mes ridíkulo internashonalmente. Gender equality and the rights of girls and women should be mainstreamed into all actions as a key contribution to the successful achievement of the SDGs. An! Ke men si bo partido Of bo partido politico ta un partido tambe cu ta contra di gender equality, manera cierto partidonan a campaña durante eleccion ultimo, bo ta bay empugna cu tratadonan internacional, cu acuerdonan internacional, cu decisionnan tuma den e propio octa of en todo caso cu ta aplicabel y vigente pa overseas countries and territories, pues LGO's, pues aplicabel pa Corsou tambe. Pues politica cu bo ta hiba di discriminacion, sigur pa loke trata genero, òf preferensia seksual, manera tabata tin sierto partido òf partidonan a kore durante kampaña, bo ta violando komo pais, anto bo ta borgonsando komo pais nos tur. Bo sa disi loke nan ta bisa bo kinan? Igualdat di género i derechonan di mucha muhénan i hende muhénan tin ku wòrdu propagá ampliamente. Den tur akshon. komo un kontribushon klave n'e éksito pa por logra e metanan di desaroyo sostenibel aki, konforme Agenda 2030. Anto nos ta bai na punto kuater, The general objective of this decision is to promote the economic and social development of the OCT's. Oh! And to establish close economic relationships between them and the Union as a whole. Oh! The association shall pursue this general objective by enhancing the OCT's competitiveness, strengthening the OCT's resilience. Oh! Un ta esei ku ta papia di dje? Resiliencia? Oh, a teke. Reducing their economic and environmental vulnerability? Oh, ta esaki ku ta papia di dje tok? Reforma economico pa hasi bo economicamente mucho mas fuerte. And by promoting cooperation between them and other partners. Na papiamentu, ophetivonan òf e ophetivo general di e desishon aki ta pa promové desaroyo ekonómiko sosial di e LGOnan i pa establesé relashonnan ekonómiko muchu mas fuerte entre nan, pues e LGOnan i e Union, pues Union Oropeo, komo un totalidat. E asosiashon aki di OCT's, LGO, shall pursue, ke men di lo purba, lo persiguí, lo purba na realisá e ophetivo general aki dor di halsa e kompetitividat di e OCT-nan, pues di LGO-nan, enforsá resiliensia di e OCT-nan. Oh, pero ta esei ku bo ta papia di dje tòg? Pues nada ku Reino Hulandes, laga nos kueda e kaso aki, Macao a banan ku hopi yu di Kòrsou ku kompleho pegá den emoshon sin base, sea pa manipulá òf pa engañá òf pa tene pueblo bobo. Nada di loke Hulanda slash Reino Hulandes a hasi pa ku e lei di konsepto den konsenso ku aki ta netamente den kuadro di e desishon aki di OCT's. Nada en pugna i nada en kontra di esei. Oh, sí. Pa reforsá resiliensia di e LGOnan i pa redusí e vulnerabilidat ekonómiko i tambe pa loke ta trata medio ambiente i pa promové kooperashon entre nan i otro partnernan. Wèl wèl. Wèl wèl. Bueno. Ya. E sobrá di insiso kuater ta spesífikamente den e kaso aki pa Groenland ku Dinamarka. Furthermore, the aim of this decision is to preserve the existing ties between the Union on the one hand and Greenland and Denmark on the other, acknowledging, teniendo kuenta ku e posishon geostratégiko di Groenland den Áktiko i pa preservá tambe e lasonan eksistente entre e Union, pues Union Europeo i e otro LGOnan. Teniendo kuenta tambe ku nan posishonnan geostratégiko den Karibe, den Mar Indio i tambe Atlántiko i Pasífiko, Oseano Indio, Atlántiko i Pasífiko. Ya? Esei loke nan ta bisa awo. Mas leu, e meta di e seshon aki ta pa preservá e lasonan eksistente entre e Union aki, Union Europeo, un banda i Groenland ku Dinamarka otro banda, teniendo kuenta ku e posishon geostratégiko di Groenland den Árktiko i tambe preservá e relashonnan eksistente entre Union Europeo i otro OCTnan, pues Kòrsou, Aruba i Sint Maarten tambe ta kai abou, Boneiru, Saba i Sint Eustatius tambe ta kai aki bou, ni maske ku nan ta bijzondere gemeente, openbare lichaam, tin dat e LGOnan ta, nan no ta UPG, acknowledging their geostrategic positions, teniendo kuenta ku nan posishon geostratégiko den Karibe. Den Oseano Indio, Atlántico i Pasífiko. Di akuerdo ku artíkulo, mi ta sigui na papiamentu, insiso sinku, di akuerdo ku artíkulonan tres i sinku, tres, bo ke sa kiko artíkulo tres ta, bo ta klek aki riba nan bo ta haña. Te wèpsait riba nan tambe bo por haña hopi fásil pasobra e tin mesora tambe link ku tur loke ku nan ta menshoná. Di akuerdo ku artíkulonan tres, entre komia sinku, 21 di e Tratado di Union Europeo, TEU, Tratado di Union Europeo, e ophetivonan spesífiko di e desishon aki ta lo siguiente, To foster and support cooperation with OCTs including in addressing their major challenges and reaching the SDGs. Ke men pa promové i tambe pa asistí koperashon ku LGOnan, inklusive pa atendé ku e retonan mas grandi ku nan tin pa logra e metanan sostenibel di desaroyo. Tambe pa asistí i pa koperá ku Groenland Pa loke ta trata e retonan grandi manera hisa e nivel di edukashon i kontribuí na e kapasidat di atministrashon di Groenland i tambe pa formulá i implementá manehonan nashonal. Punto seis ta un punto atrobe bèk ku ta general den purba di logra E obhetivo generalnan aki, manera indiká den paragraf kuater di aki, ya, i tambe obhetivonan spesífiko manera indiká den paragraf sinku di aki, e asosiashon ta respetá e prinsipionan fundamental di libertat, demokrasia, derechonan humano i tambe libertatnan fundamental, the rule of law. Pues esei ta enserá ku lei, kumplimentu ku lei, ya, regla di lei, good governance, bon gobernashon, oh, loke nos falta, and sustainable development tambe nos falta, desaroyo sostenibel, all of which are common to the OCTs and the member states to which they are linked. Tur esakinan ta komun òf ta konosí pa e LGOnan i pa estadonan miembro ku kua nan tin un laso. Pues, den e kaso aki, ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten i Hulanda. Kla, ta ki. Ke men di esta Komishon Europeo ta bisa bo, banda dje echo ku nan no tin e potestat pa intervení den un asuntu interno soberano di Reino Hulandes, Los for di esei, e kos ku bo tin problema kuné ei, pa kolmo, ta den liña ku artíkulo tres di e desishon di Union Europeo binti binti i un slash diesshete seis kuater, Ophetivonan, prinsipionan i balornan. E ta den liña kuné. Pasobra ta duna kontenido na logra e metanan a largo plazo di desaroyo sostenibel konforme Agenda 2030. I men bo ta schaakmat. Bo ta schaakmat. Tur kaminda bo ta schaakmat bo ta. Schaakmat bo ta. Schaakmat bo ta. Nada di bañá si nos no tin manera ma indiká previamente kaba. Na Union Europeo anto nos no tin nada di bañá si tampoko na Nashonnan Uní. Pasobra kos aki ta un asuntu interno. Ko ta un asuntu interno. Si bo tin problema ku ko, ma bisa kaba bo tin ku bula for di Reino Hulandes òf no bai di akuerdo kuné. Simple as that. No kea, ta sea bo ta bul'é òf abo ta bula for di Reino Hulandes. Ta un di dos. Ta un di dos e ta, e no por ta otro. Pasobra manera mi a indiká kaba, tan tempu bo ta den Reino Hulandes, bo tin ku kumpli konforme reglanan di wega di Reino Hulandes. I e reglanan di wega di Reino Hulandes ta stipulá den e Statut di Reino Hulandes ku nos mes a bai di akuerdo kuné firma diesinku di desèmber di 1954. Ku instalashon ofisialmente di pais Antiana Hulandes konsistiendo di seis teritorio insular, Aruba, Kòrsou, Boneiru, Saba, Sint Eustatius ku Sint Maarten, i tambe na dies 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 ku na e momento ku hasi ultimo kambio den statuut ei ora a desmantelá loke a sobra di Antias ainda despues di 1986 ku ora a kaba di desmantel'é ku Kòrsou i Sint Maarten a bira un pais. Saba Sint Eustatius ku Boneiru a disidí di unifiká ku Hulanda, ku n'e kambio ei tambe nos no a bisa no na statuut. Nos a keda asept'é. Pues, p'esei mi ta bisa, úniko manera Es ku bo tin problema ku tres makamba ta manda, ko, kolonisadó, opresadó, katibu, pretu, blanku, shon ta bin manda riba nos, neokolonialismo, abo den bo kompleho di kouchi boulo, opsoleto, kaduká, frus, di no desaroyo òf pasobra bo tin ku sirbi un agenda. Di abo bo famia amigo kompichinan ku bo gremio bo grupo bo partido paso wega di friends and family ta kaba dor ku kontrol ta bin mi por keda djodjo mas mi por keda horta mas paso asina korumpi e sistema ta paso bo san tur ta un sèt di ladron korupto sin bergwensa ku a desgrasia e pais aki i ke den e posishon den e kataklismo ke ta. Anto awor bosnan ta bin manipulá, esei ta konta pa tur, tur polítiko, tur mandatario, tur pseudo eksperto, hurista, frustrá ku ta biba na Oropa, nan si ta biba dushi, na New York, na Hulanda, na Suisa, na Inglatera, nan ta aki. So ki nan tin ku nes bas nan gana sèn, chupa di e sistema, chupa di gobièrnu, chupa kabras, sangudos, moskitos, anto e pueblo marginal lubidá ta e esun ku ta sali e víktima, anto netamente te bosan ta keda tene ignorante ku bosan keda manipul'é, keda hunga riba su emoshon. Pa bosan keda desgracia anto pa bosan si keda biba bon. Pasobra ta esei ta e problema. Nos tin problema ku control di e pais aki. Pasobra en troebel water is het goed vissen. Ta esei ta e problema. Anto e awa no ta troebel mas, bo no por pisca mas manera bo ke. Bo no por echa baina mas manera bo ke. Pa tur friends and family, bo no por horta mas, bo no por estafa mas, bo no por corumpi mas. Esei ta realidad. Bo no por malversa mas. Esei ta realidad. Ke men laten we mekaar geen mietjes noemen. Laga nos ban atende e show manera e ta. Anto p'esei nos ta bai p'e siguiente tópiko, último dies minuutnan ku a sobra, ku ta netamente tambe e karta di CFT, ku bo sta mes mira kon ainda den 2022 rumbo pa 2023 nos ta keda chambuká ku mal maneho finansiero, falta di disiplina finansiero den e pais aki, anto di kua ta e pueblo t'esun ku ta sali víktima. E pueblo. Ya, anta ami ta bisa, esei ta realidat. Te aki, te karta aki. Ya, te karta ei. Ta spaña pa bosnan dami, anto riba bosnan wak. Te karta ei. Mester mira, 20 di april, nos ban wak kiko CFT ta bisa. Uno, presupuesto 2022 no ta kumpli ku artíkulo 85 di Lei di Supervishon Finansiero. Ku e feinan e presupuesto ta afgekeurd kaba. Uno, Presupuesto 2022, loke mi a bin ta indiká boso tambe, kontrali ku Kòrsou di mester sea mas di Hulanda, fin dje aña aki ta presupuestá ku lo sera ku un buraku di 162 mion florin, pues Kòrsou tin ku bai fia plaka segun Hulanda mes. pa wak kon ta bai tapa e buraki. I mas aun, e presupuesto di binti binti tres, kontrali na loke tabata palabrashon, tambe ya kaba lo tin un buraku, lo tin un defisit di 30 mion florin. Ta Luigi su falta? No. Ta Hulanda su falta? No. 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 Outónomo bo ke ta, tòg? Outónomo ke men ku bo mes ta atendé bo propio asuntunan. Atendé esaki no. Laga nos ban atendé nos finansas públiko. Tin nos un por. Nos ta papia mes promé ku dies dies dies. Desde dies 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 te ku awor aki un por. Ainda nos no por logr'é. Anto tin indikashon tampoko ku nos lo ke logr'é. Ta esei ta e problema. Pasobra nos tin ku keda biba riba nos forsa. Nos tin ku keda hòrta. Anto esei ta loke CFT tambe ta indiká bo aki denen, ku e ta konstatá ku e splikashon ku nos ta duna pa loke ta trata tantu entrada komo gastunan no ta sufisiente pa loke trata aña 2022, ni pa e añanan despues. Pa loke trata espektativa di gastu entradanan, no ta sufisiente hinká den e presupuesto. A pidi pa un kambio di presupuesto mas tardá 13 di mei último ei, tabata djabièrnè, Friday the 13, nos no sa ke esei a tuma lugá. Ya, anto ta pidi ahuste pa loke ta trata entradanan ku gobièrnu ta pretendé di haña, ya, pa ahustá nan konforme e realidat di su sifranan di 2021. Anto pa duna un aklarashon tambe pa loke ta trata esei. Tene kuenta tambe ku proyekshon di IMF pa loke ta trata esei, sigur pa loke ta trata impuestonan indirekto. I tambe pa bo hinka den e presupuesto efektonan di e mehora di e kumplimentu ku pago di impuesto manera nos ta indiká ku lo sigui tuma lugá. Pero nos tin ku duna un splikashon. Splika. Ya. Otro punto. Risiko pa loke ta trata e proseso di outomatisashon di kobransa di impuesto, OB, dor di Belastingdienst. Anto kiko ta realisabel? Splika ta kua ta e esènan èkstra ku nos tin intenshon òf nos ta kere ku nos ta bai haña. Sigur pa loke ta trata mas aña tambe. I mesun kos tambe ta konta pa introdukshon di e license fee pa e esunnan ku ta ofresé gaming license. Kiko ta realisabel, si òf no? Anto kua ta e risikonan? Hinka nan den e presupuesto. Esei ta presupuestá. Presupuestá ke mendi ku mas tantu ku ta posibel nan ta proba di tene kuenta ku e realidat ku tin mi dilanti òf ku ta bai bin, tantu bon i malu, i tur tipo di senario. I mes seguridat 100% ki ta pasa den futuro bo no tin. Pero a base di informashon ku bo tin na bo disposishon si bo tin ku buta riba papel tur e posibel senarionan. Esei ta presupuestá. Anto nos no sa di hasi huiswerk ei manera mester ta pa dekadanan largu. Nos ta p'esei nos ta papia mes di promé ku dies dies. Laga nos kohe hoon for di dies dies bien. Awor aki 2022, 12 aña kaba nos no por presentá presupuesto na drechi. Pais outónomo nos ta. Nos no ke pa nunca hende bisa nos nada. Nos mes ta bas den kas. Pero demostrá esei, nos no demostrá esei. Ta ki kos di mas simpel, un presupuesto. Nos no por traha presupuesto na drechi. Bueno, pues entradanan pa mas aña for di license fee aki, bo tin ku splik'é den e presupuesto. Tambe kon nos ta ban atendé ku e asuntu di Girobank, ya. Paso di mes bo tin kon nos ta bisa, bo tin kompromisonan Pais tin kompromisonan den e kuadro pa kaba di atendé asuntu di Girobank. E kompromisonan aki tambe nos tin ku mira nan bèk den e presupuesto. Tambe pa loke ku ta trata gastu di personal ku nos di nos ta bai baha, sigur pa mas aña, nos tin ku mira efektonan aki den e presupuesto. Nos tin ku mira efekto di e supuesto VVU, hecho ku hende ba trempan ku vùt. Nos no mira nan den gastunan di personal i tampoko e 12.5% den kondishon laboral pa asina baha gastu di personal. Splika, splika, splika esei den presupuesto. Splika ki ta efekto, splika ku bo a bai, kon bo a bai, kiko ta efekto. Anto splika tambe pasobra ta ser realidat, por ehèmpel den overtime nos ta pasando e loke ku presupuestá na overtime. Splika kon bin, dikon, na unda, ken, pa kuantu tempu. Eliminá stelpòst invershon riba kapitaldienst. Anto tambe bo tin ku splika kua ta e invershonnan ku bo tin idea di bai hasi. Anto ki kontribushon e invershonnan aki tin pa reforsá nos nos ekonomia? Kiko ta e balor agregá? Ya, splika kiko ta e konsekuensianan pa mas aña pa ehekutá pakete di pais. Nos tin dos aña kaba di ehekutá e pakete di pais, tòg? Nos ta ehekutando e pakete di pais. Nos un bisa ku nos a stòp di ehekutá e pakete di pais. Hecho ta, si bo no bai di akuerdo ku ko, pakete di pais tambe ta kai afó. Nan ta pegá. Siamese tweeling nan ta. Ochi. Ta huntu òf nada, that's it. Bueno, splika kiko ta konsekuensia di bo programa di gobernashon. Splik'é den presupuesto, entradanan, gastunan, invershonnan. Splika. Nada. Tambe e idea ta ku pa 2023 nos mester tin un presupuesto sigur pa loke ta trata e aspekto operashonal di bo gastunan. Un presupuesto den balansa, kaminda bo bo gastunan por wòrdu kubrí konforme bo entradanan. Splika. Anto splika tambe kon bo ta bai prevení ku e debe di gobièrnu di 4.3 ku fin di aña aki ta bai bira 4.4 milyard. Splika kon bo ta bai purba di sòru pa e no sigui subi. Splika. Ya. Pues ta esei ta loke CFT ta bisa bo. E simpel kosnan ei nos no por hasi. Te makambanan su falta, no ta nos mes falta. Laga nos no sigui gaña nos mes mas pa setenta aña. Laga nos wak nos mes den spil, admití ku nos a faya, anto ban pa drecha esei. Ta esei loke nos tin ku hasi. Ya. Splika. Gastunan di personal ku ta subiendo, gastunan di produkto i servisionan ku ta subiendo. Splika esei. Ki tipo di medida bo ta bai tuma den momento ku bo surpasá e loke ku bo mes a presupuestá na gastunan? Mesun kos ta konta tambe pa bo entradanan. Splika. Ya, pues ta esei ta loke ku CFT ta indiká ku ke mira tambe den e kambionan. No, nos no a duna sufisiente kontenido pa loke ta trata, òf en todo kaso splikashon riba si loke ku CFT indiká bou di punto dos aki, punto sinku aki, punto shete aki, punto tres akinan tambe. Nos mira esei. Anto nan mester bin bèk e kambio di e presupuesto ku mester a keda entregá diestres di mei. Anto kinan ta bisa bo duidelijk, Ah, nos tin mester mas di sèn Hulanda. Het CFT verwijst naar het besluit van de Rijksministerraad om met ingang van het derde kwartaal 2022, pues CFT ta referí na e desishon di Konseho di Minister di Reino ku entrante di tres kwartal di 2022, di tres kwartal di 2022 ta un di yüli, pa tur invershon nesesario. Pues gastunan, inklusive invershonnan den kuadro di e pakete di pais, esakinan tin ku bai den un petishon separá pa finansiamentu a base di artíkulo dieseis di e RFT, Rijkswet Financieel Toezicht, pues Lei di Reino di Supervishon Finansiero. Anos mester shan di Hulanda. Stop di gaña hende. Boso a stop di tuma hende hasi. Tin hende na tinu den e pais aki ainda. Ya, begroting, presupuesto 2023, te, nos ta bai ser'é. Nos ta bai ser'é. Ta nos mes ta indiká aki, ke ta mucho ambisioso pa tin un presupuesto den balansa 2023. Un mester indiká. Nos ta bai logra koy. Ya, paso e reformanan den. Kuido médiko den salubridat ta ora ku nos. Pasobra dikon nos tin ku bai atendé ku friends and family? Heilige huisjes, importashon di remedi, supstituí remedi di marka pa remedi genériko. Ate aki te bo ta ai. Si bo hasié riba término korto, bo por spar pais, estado, nos, plaka, pero no, friends and family no, mi ta pèrdè, mi ta pèrdè pia, dede, tenchi, no, ta mi kuñá, ta mi swa, ta mi ya, ta mi nuero, anga trou, kiko, tio, tanta, interes general nulo. Ekonomia di kurai kabritu. P'esei e pais aki no por bai dilanti. Pasobra nos no a los ainda for di e kosnan ei den nos kabes. Te, CFT ta bisa bo, si bo hasi kambionan ei, si, si bo por logr'é, pero bo mester ta willing pa hasié. Bo mester tin e boluntat pa hasié, kurashi pa hasié, kohones, kason, bistí, shimis, hòmber ku muhé, boluntat, webos. Ovarios. No. Bueno, tambe kon ta evitá ku debenan ta sigui subi? Eh, 2023 ta p'esei bo mester tin pa kuminsá un presupuesto den balanse pa despues bo traha surplus, traha dam, warda awa pa asina bo kuminsá paga debe bèk. Pero no, nos ta pensa riba e koi. Pa awoki mi ta biba, mañan Dios sa. Hinka yunan den debe numa. Hipoteká pais ku futuro generashonnan. Ki mi tin ku nes? Nta mi tòg. Mi ta stòf mi atras ba bai. Ta esei ta e pensamentu tòg. Bon, tambe desishon populista. Fine! Bon ku a ba sèn di komestibel ku 25 sèn. Pa kuantu tempu? Pasobra ta un druppel riba un plachi kayente. Pasobra desaroyo internashonal nos no por influensiá nan. Pero pais ta pèrdè di gana. Kiko bo ta basa e ora ei pa kubri esei? A bisa tin 59 miyon èkstra na impuesto. Laga nos ban spera ku ta bèrdat ku pa kubrié. Ya, pues, presupuesto di Kòrsou 2022 no ta kumpli ku artíkulo 85 di Lei di Supervishon Finansiero. Liña kòrá. Bueno, tres ora bati, te aki nan nos a yega. Um, Den Haag ta informá ku Luigi van Eijten awe edishon djeseis bañ'é di mi Klai Raspá. Bueno, te otro siman, 25 di mei, ku Dios su poder, djarason, 2 or di mèrdia den e siguiente edishon number 17. Te otro siman ku Dios ke.